la canzone del tempo e vai ma cosa ho risolto sono finito qua e fai attenzione ai vortici link non taci devo fare attenzione ai vortici aspetta ragazzi io posso usare ok ricordo questa parte no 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 ok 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 no non l'ho preso una volta sto scemo ok vabbè comunque tra le altre cose volevo dirvi che non era un potenziamento a me era proprio un nuovo arpione giusto per ma ti fa rientrare che palle oh mannaggia gesù io devo avere un po' forza le scarpe va bene allora andiamo a metterci ste gacchi di scarpe ok ok ce l'ho fatta va bene va bene mortacci tu wow sei ancora lì? aspetta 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 ti prego ma b**** ma nester tf1 nester tf quindi lì non so che cosa c'è ma qua c'è questo qua c'è così lo faccio così di là non so cosa c'è ma non me ne frega niente apriamo qua un'altra chiave perfetto togliamoci un attimo le scarpe andiamo a finire qua ok andiamo a finire qua vabbè adesso fondamentalmente ho delle strade aperte qua devo fondamentalmente ri abbassare tutto per l'ennesima volta ci ammazza che palle torna su suonalo carina in mezzo suonalo carina ok perfetto davanti è lunga adesso sta cosa che cazzo che cazzo di da di distanza ok fondamentalmente faccio così su una cosa fai vuoi vombe ahhh ok ho capito il perché delle bombe ho capito Allora noi buttiamoci le bambe e vediamo cosa succede Mi ha aperto sta stanza Ma io mi fido La faccia di sterazze del marco ledì Ok mi sarà per salire lì Io prima Non si può salire scusa Non mi fa salire perché Allora aspetta un attimo Facciamo così Sapete cosa ho fatto? Ho completamente ciccato tutta L'ho fatto completamente al contrario Questa cosa ma vaffanbrod Era più lungo di quello che immaginavo sto forridoio mortacci sua Ok Oh no Oh no Oh no Oh no Io attento ritorniamo su e li schiacciamo ma perché ai miei mura? perché mi ha mirato quelli sto scemo di merda per quale cazzo di motivo me li hai mirati dovevo solo cambiare la visuale dobbiamo andare di qua questo mi porta ad arrivare qui e non ho una chiave ovviamente perché che ce l'abbia già una chiave questi due cazzo sono usciti no mortaggi i vostri è noiosissimo sto dungeon io adesso posso salire direttamente qua sopra e arrivare fin qua mi permette di arrivare mi permette di fare un cazzo ok forse ci siamo allora ragazzi abbiamo finito dungeon praticamente dobbiamo ritornare nella stanza di prima fa scherzi e non mi fa ok adesso abbiamo l'ultima chiave l'argento che ci permetterà di prendere quella fottutissima chiave quella la chiave del mostro perfetto dai andrò per te le palle ma qua ce ne siamo eh mamma mia ma culo una o due volte non mi ha sbattuto per te madonna mia che ansia terribile culo che bucio di culo apri bene siamo arrivati dai zitta ma che cazzo vuoi madonna ce n'è un'altra ce n'è un'altra noi facciamo così allora se adesso è tutto fatto io fondamentalmente fondamentalmente dovrei arrivare al boss abbastanza rapidamente no il vortice di merda no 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 mi ci sono buttato da solo come un cogliale mi sono buttato come un deficiente mi sono buttato ti da trambato ogni tanto lì ma basta che cazzo volete merda oh ma porca p***a ho sbagliato pure porta ma non mi rompete le palle ragazzi ci siamo bella la fatina c'è una riempita di fatine qua eh tutto qua la sto disgraziata è meglio che gli diamo un po' di roba dopo tutto il culo che si è dovuto fare per fa' sto livello andavvene a fare in culo tipo no scivolo dovevo avere gli stivali questo vedrai che non mi schiodo no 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 dopo tutto il culo che mi sono fatto ma state scherzando adesso no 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 che cazzo devo fare no sul serio io non ho idea di sto io voglio piangere vi giuro in questo momento voglio piangere che cazzo devo fare no vi giuro se mi manca un oggetto mi sparo non ci voglio credere no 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 semplicemente così non devi farti toccare ma baffa non no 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 Cagare pensavo che dovessi fare chissà che cosa Una pappa Mi fai attenzione a quella non è semplice acqua C'è qualcuno che ha mal di stomaco, non si stacca qua sotto Sembra lo stomaco quando gorgheggia Che si stacca qua sotto Ammazzo sto blob, che merda Morfa, l'ameba gigante Non ce l'hanno queste amebe Stato e fermo Facci Adesso mi tira una sberla Guarda che sberla Che puro, non ho preso gli sputoni Devo andare a cagare ameba Cazzo non mi piglio Non sono tanto reattivo a prenderla Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Non mi fai paura, non mi fai paura Vieni qua Oh quanta vita c'hai ameba Quanta vita di merda Quanta vita di merda Mamma mia che mostra di merda però Speriamo di sopravvivere va Così non spreco le monofattive Guarda Nabi Guarda Nabi Guarda Nabi Non mi segue Impotente senza fare un cacchio Vieni qua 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 puttacazzo di vitae devo imparare contro quelle spine devo imparare lo stronzo ma vaffanculo parte 2 vaffanculo vaffanculo uff vaffanculo nemo direò l'acqua mi devo pulire la pianestra vaffanculo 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 ma mafia vaffanculo e non saperlo vaffanculo se luna è di notte sono ancora qua mancano ancora due santuari ragazzi il più brutto ce lo siamo levato dalle palle sta cessa pure oh ma non manca manca mai ha dato una mano manco e torno a pinne gialle stasera ci faccio la pasta con te mi sarei mai aspettata altro dall'uomo che avevo scelto come marito mi piace utilizzare i suoi abitanti torneranno come prima come ricompensa ti dono il mio amore eterno a cagare insomma l'intenzione cioè l'eternità non so se posso permetterte qualità di saggio dell'acqua devo custodire il santuario dell'acqua stai cercando la principessa zelda vero ah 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 non puoi nascondermi nulla la principessa zelda è viva lo sento non disperare posso assicurarti che non la potrà fermarti nella tua ricerca di giustizia e faccio accetta questo medaglione va male adesso mi vado subito dalle palle questa ok ho ricevuto il medaglione dell'acqua ha avuto il saggio dell'acqua di padron dei suoi poteri se vedi shake ringraziarò da parte mia quindi una volta fatto tutto ciò allora qui adesso il lago dovrebbe riempirsi alla grande il male è svanito appena l'acqua si è alzata link ce l'hai fatta non male ruto mi ringrazia capisco dobbiamo riportare la pace ai rule anche per il suo bene no bene guarda link è mattino a tirare una freccia lì tu la principessa ruto avete sconfitto con il nostro malvagio no io io perché ruto non ha fatto un cazzo le acque dell'acqua sono tornate ad essere limpide e spendenti tu e ruto ma vaffanculo ah questa strusa cos'era quell'ombra era la cascata che non c'era ciao shake come corre ma che cazzo fai minchia ti sei fatto proprio foo madonna che gesto porca miseria la pellegrini muta spettacolo eh freccia di fuoco ragazzi ormai devo andare a nuoto fino là ma facciamo sto sforzo sembra una pala sembra ma invece no hai tenuto una freccia di fuoco usa per bruciare il pressario selezioni l'arco eh sti cazzi va bene questa è quella meba che muota laggiù ho fatto una fredda no la rara l'affare che c'era sopra il coso ma ripeto non me ne fa niente adesso che abbiamo fatto tutto ciò Cioè possiamo Che cazzo fai Link Ma baffa Ma baffa Allora una volta arrivati qua sapete cosa facciamo Niente pertanto adesso non possiamo Fare più niente Non potremmo ma Se fatto tardi non ci voglia tanto Quindi stoppiamo tutto Speravo che Nabi Mi dicesse qualcosa Giusto per capire cosa cacchio devo fare adesso Ma non mi dicesse un cacchio Nabi, sai che c'è E io vado a dormire Ciao a tutti ragazzi e alla prossima Ciao